Dhormo desona dibar agedi Tothagoto Somyak Sombuddhore, sei songe pujjo Guru Bhante, Bono Bhantere madalami diya jur guri ekku bondona janangor. Ebong ei punyo pholobottuge omutto punyo madi kusum madi Bono Bhante Sisyo Songho Prodhan, tar bolobe Ahu Prodhan, Sroddheyo Prabha Bhantere bondona. Ebong omutto punyo madi kusum ebong sroddhaban dayok dayika jara ayojon guri ecchon, bekkuno dirgho ayu saribo. Ekdin porom suk nirban sakkat ok, ini tumi ashirbad dan nangore, mor badi gori jabo hoda hoite jano. Te Bhogoban debile hangara tuli jabo, muiyo bej paleyo edoba, mui badi gori hoda hoite jangor. Te ami jara ei jabot no guri, mui mone gorong, hom besi bekkun nirban jebatte. Ecche no geleyo poroborti jebong nirban. Ani hoyto chesta guri, hi ek jonmo, hi pach jonmo, hi ekko Buddho, hi dibe Buddho bile, je jebong nirban. Tar pore je nirban jebatte, nirban jaide hi guribo, mui tomare hoi dong, hoi bhage birokto. Hintu nirban do orohot ole nirban jai. Hone hiri nirban jiyon? Prothom sreni honna sibe, first jibe. Bhogoban Buddho hoide jara nirban jeye, jibe nahi Buddho dhormo desona dibo, dhormo desona dede dede bhabona guri, chitto kinai de, ei prokar putto guri, chitto bimukti prokar mukti, orohotto lab gore, sibe hoide first nirban jeye. Ekko ikko gada hara orohot ne. Sibe first. Te ditiyo olode, te sindi jei no pare, tattun se tomar hetu nei. Hintu Buddhottun, Buddho se Arjo Srabokottun, hormo lagone noi, somot bidarson, sriti bidarson, sari soti pottan, en bhabona guri guri je nirban di pare, di mas, di mas ole ba so mas, ek bojor ole orohot oi, sibe hoide ditiyo. Te bekkun ser guri di no paron. Te ar olode, Goya goccho, nodi goccho, Urubela goccho, siyot Buddho emon riddhi shokti prokash degeye, te hoide tui Buddho noi, e motor ekka gai thai de. Iyan degle noi, un degle noi, jere jomok protihajjo riddhi degeye. Ekko sogedi ago, ekko sogedi pani. Ekkan hanadi ago, ekkan hanadi pani nigile, pani degeye. Je noi noi. Jere jere ekka hotte, emon ekko jugar diye, ek thangma dai, ekka thangma ye prithibi gela, gela thangma jugar diye, mok purus, sekke gela, gel de na sobdo ora mok purus, mok purus ekko murkho manuj, okko manuj, ek numborot sot peye. Te sul habi abar, ei bigyan lab, bhabana gori orohot lab, sibe tin nombor. Te bhabana ei boje daro noi, Buddhottun jugar henele orohot oye, se age noi. Te jugar heye bo, te thik olode hi, jugar heye se dibo. Te aro ekko olode ei benne bile noi, benne pina na jeyo, benne bile ekko. Omuk hodedi jeye, somuk hodedi jeye, ubot ekko ghor mane dekko, dekko, gomilebo dol age, ubot ekka bari, ubot ekka lamba, ebot ekka gom dedon. Dekke gom dedon. Buddho bile hoide jade mantra ayon, igun bojoman promottho oyon, gari digi digi oyon. Ek guri di dega de, dega de, bhumi omorotte. Ekkore boide no atton, darei no atton, ekkore. Te ekkore purana bile adong guri jeyegoi, hintu moribar para. Te jekke hi nang hoide, purana jekke mono sombek utpotti oye, de, obosta udi to tunai thami. Te olode jeyegoi miyan abuso lok, bondhu lok, edokko hin manuj dekkuni, ekkore hi nang hoide songsar gor para doye, noi edokko gom hi nang hoide iye, bhabona gori. Te sigun ei Modgulayanore dire gene puran ubot jabot gurinei te aro dine tiyage no. Hoile sibe hon guru, dik dire gele te nirban jana se guru. Aro olode ei Srabosti 30 jon jeyon, mor ladibo hudu, tokkebo hudu, sendelan hudu, budibo hudu, sabekko hudu, bottebo hudu, hindu gotton. Hoide Anandore hotte Buddho, Anando se honna, bhante omugottun hotte Bhogoban dorson goitte ecchon. Ei tara ecche sei, ei tokke dugadon, sabek dugadon, budi dugadon, sendel dugadon, ubaji dugadon, ja hoide Bhogobane hor, ikke poriskar gora. Ek kuju aro tun poriskar gori diye. Bekkun gela. One lo abuso bondhu mor. Ami hub sroddha gori elong, hintu amar je bhul oye, bhul oye, Bhogobane se, ami mone no gori hintu Bhogobane iye selonge amar, je oporad iye, ekkere Buddhottun dabe de elong, ar se ladi hudu, sadi hudu, tokke hudu, sandal hudu, sari hudu no togebong, bhabona gori. Jedokkon aro no oi, sedokkon no togebong ar. Ei Buddhottun bohiskar gora hene, te aro. Tui ene goron na be, bohiskar gori ne, te aro dabe. Bujile? Toile sibe olode hi? Bohiskar gori ne, te aro dabe se Buddho. Te Nondo, Rupanondore loi je, jinne loi je, je Buddho. Hoide ei sidu loi je, loi peye. Mone no hoile Nondo hoi no pare, Buddho te te. Sidu jini aji sramon obe. Sramon no hoi pare, idi Rupananda hoide ajo, tui jete jor, tui jete. Iye ek jai to udi, ta Buddho hi gocche. Idi din darai. Jete Rupanandare sari no pare, himare horodon dedi. Ekko buro bandor. Hi nang hoide, nagedi sigon goler, sogodi sogole bor goler, hanedi pul goler. Sa hokkon no bini hine no oi. Hotte bani bel jane, sei no pare, hine no pare. Sap guri, sorgot neje. Nejene, 500 debo bola, ekkore pur pure, nalodon, dado mane, ekdom dol. Te Nondo igun hine, hoide, ei debo bola mane sele, Rupananda hotte, ui, ada ada dikke de bandori khan. Ade idu hotte, ei hine hoide, Rupananda fele, ei debo bola dui side jar. Hoide bhante pebun sa. Te age, mui tara bo ani di, mui jani nolung, hintu tui bhabona gor, mo hoda hoda hoda. Te eke 500 debo bola bo ani mone, ede bhabona gor, bhabona gorte, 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 Rupananda hure dibo. Aro ikku bai to lesi gun, to hola gun. Bhabona gorte gorte, sap guri oro di. Oro done mile, gai gai najatte, Buddho jabi negi, igun do mor no mai beda. Ikke Buddho ene hommoi, bhante tui bo ani no holo se hoda. He, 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 ikko debo putro ene bhidire hoye gini. Hatta hudu jor, hoye bhante, Nondo hinai oro di, iye, iye de, oro di, hoye, oro no holo, aro no holo. Jare Nondo ecche, haron Buddho jani, se debo bola bo ani oi, te jani, to mukto de hoye. Ekkebare en mada guri gocche ki tangmo, dai tangmo ei mada lone, te Buddhore degede aste guri bondona guri na hotte bhante, hotte Buddho jor. Hoide bhante tui je more debo bola bo ani ecche hoye oi. Hoide mo sun mo nai tore jabi mottun mukto guri de ecche mo. Hotte tui je muhutte aro de oi, sekke hotte mui jabi mottun mukto oi, bapo no guri. Toile te aro de oi dibi na, debo bola bo ani mone. Sibe ekko guru. Ekko olode bohiskar gora hene orohot, ekko dabe de hene orohot, ekko dubar hene orohot, ekko debo bola bo ani mone orohot. Te aro ekko, te olode Sondo, dagottun no hola je. Hon hoide Sariputro Mouggolan hinai de, hinai iye, icche da hotte, tumi hon hon moi hoide, gora hoide mui. Mui hoide jodi gora bolo, Siddhartha no anu, ta Buddho no anu, hudu Sariputro Mouggolan okore sara no anu, ta adi gora ni. Aro noyo mane, salam no gore, ekkore, dega cha, jani gya. Sai jonno Buddho jibulla bole je no oi. Buddho jekke porinirban jar, porinirban jade jade bhikkhu songho ta tinjon, Ananda Bhante porinirban jar, ei songho bai erekke miyong jade hi goribo, ta pen gori ajan goribo, hoide Brahma Dhamma. Ta Buddho porinirban gelo, ta indi bhikkhu songho haro jonore no mana, sibe no iyere, songho bare, babatte mui jibele dangor hole jibong, ojol sede jibong, ohongkar gocchong, gorbo gocchong, sibeyo nei ar. Bhante une mane hi honne no mana, thakke thakke direct sambar utpotti oye. Te bhabona guri orohot oye, te sambar mili. Te ta hotte orohot oye te Brahma Dhamma dinei dide. Te dubar banai nei, te Brahma Dhamma dinei dide. Toile ikko boide orohot, sibe ekko. Jibe bhabona hene orohot sibe ekko. Dubar hene orohot sibe ekko. Bohiskar hene orohot sibe ekko. Jibe Brahma Dhamma dinei dide, hinai de iye hai, orohot sibe ekko. Akko olode sibe last. Mane Buddhore ei sil hile dinedi osubidha obhinno pojjonto, jara sil hile somotto gojje tara noro pojjonto, sigun oile paradi, noro oile paradi, jate gori nile ba, sigun ekko. Te tumi hon dinedi hoja de. Tui boide dara hocche, orohot hocche se gurubo, na dubar bara hene orohot hocche se gurubo, na bohiskar gora hene orohot hocche se gurubo, na dik dik darai boran ulot palat lire haje, te aro haje se jugot. Nahi Brahmadonno dinei haje se jugot. Nahi hinai de norok puribar age dibo nahi se jugot, bhabi diba tomar ami. Tumi hon jugot se mor bichar bidhan noi, tomar tumi tulona gorile, bisleson gorile mui hon se, mui hi Brahmadonno dinei hede orodon, na juar bara hede orodon na se sireni, na boide orodon na se sireni. Ile guri de. Tobe Bhogoban Buddho hoyede, jekke Milinda Prasnot, Narsang Bhante, hotte Bhante, ikko Buddho jodi utpotti ole, dibe Buddho ole gom de. Aro double shokti obo, double punyo obo. Na, na, hotte Maharaj, hotte sedokke noi. Ikko Buddho ole je punyo oi, dibe Buddho ole aro paje pabo. Iya, ekdagi hotte ama Buddho dangor, atto hode ama Buddho dangor, atto hode ama Buddho iyen pare, toma Buddho iyen no pare, o hode toma Buddho iyen no pare. Se nijo hoba dene hoide agede punyo se. Ade lokkani olode ikko oi, dibe noi. Ikko Buddho oi, mane prithibi lokkani olode aro capacity age. Te Bhogoban Buddho sot hotte, iyen prithibit joto prokar khoti oi, mane pap oi, hokke oi, bhikkhu songho didha bibhokto ole. Iyen debota Brahma porjonto manuccho hoide bekkun didha bibhokto on, se noi ekmatro, mane manuccho hul debo hul Brahma logot khotigrosto obar sombhabona bej thai, bhikkhu songho didha bibhokto ole. Kintu Bhogoban Buddhoyo sei diye Debodotto didha bibhokto no, Buddhoyo samanyo no pare. Ebong ei je na, Boishali Sutrodhor, Binoydhor, tarayo seyon, ei Buddho seye, kintu Buddhoyo hinai de sot no pare, parile yo no jeye. Sastro lekke age Buddho jeye, kintu jeye se sastro noi. Jodi ba lekkon, toile ar jeye, jeye, jeye no jai. Jukti, kintu noi. Toile se hi, Bhogoban Buddho hotte, mui murkho sangsaro thik hoichchong, murkho sangsaro murkho loi, para goitte duro duro dire thik hoyong. Murkho sangsaro thik gorana ekdin, Buddho de diye hotte hale diye sen ekdin. Jodio lekko hitte sastro loi ebe kani jini bujei no paro, ulot palat guri bujibe, sekke Buddho re duro, ar Buddho hitte aje manuje nai hoide de. Eritte sastro legileyo, se bichar bichar guri hide guri jodi bichar bichar guri bujobo, ekkan bujo noi, iyen bujo, sekke Buddho ei sigun hobor pei. Ar Buddho ekka je hotte ere na, ekkan hotte aba, hintu noi hotte. Mui hotte murkho sangsaro thik goichchong, murkho sangsaro thik goitte para goitte mui duro jeyong. Sottun 11 kilometer na hoi mile boi thakte, e pari jeyong. Toi ei dokke dhori lo ami jor, ami siyan olpo prani manuj, ei naine niyo, morot ok, bhante ok, sramon amar, ei ek hoda hoda asole, ei do prothom de, prothom de eta ade na hoi gom dilo diye, na eta last e hoi, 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 tine hon guribo, tui do tine ho. Ei hintu, henate, ami bekku durbol, osohay, te jotil somikoron, naide kine, ei nanabidho manjor mot, nanabidho inaide iye, prekkapot, te mui siyan ekkan hoda obode, mui ide koi mui ne, badi mane ekkan hoda obode. Te ikko inaide bhikkhu iye, inaide bhikkhu sil no pare, tar moddhe inaide Buddho tare dagi moddhe tui idu ar. Te tui tinno sil pare pare, tinno sade tui no pari ne. Oh, hoide dayok paccho, aro jodi tinno aro dibe hon, oh, pari pari. Dino sade jodi no pare te. Te dino sade tinno tun hoibo jate, ha, bini mane paccho. Paccho ne ha, tinno mane na obo. Hai, bapuni manuj. Ekkore oro. Ei hoda hoide na mile, hoda gate. Oi dino sade jodi no pare dora, ekkore bini hoide hoide. Buddho jeke paccho tun tinno hoide goi, ekkore ujju sab katte lage ni. Ei hoda hoide mile, hoda gate, hoda hoide mile, hoda, hoda hoide mile, hoda. Ei bekkun nana durbol manuj, nana sadara gadara guri, guri, theye, mele, edane, odane hoda hon, derani dere, derani dere goron, agede ujona no hoide. Ei je, aro bohut hissu age, Bhogoban Buddho je hodo jiye nirban no jai porjonto adi onto dire hoito ei jonmo jora mrittu duk bhog gora pore. Ekkan por ekkan, ekkan por ekkan, mane dugo hinai iye age. Te ami je idu age, amar je bhobissot age, ekkan de gom age, je mane hoi paribo. Guarantee nei. Ade sini sini, je jettur pare, dingiri pare, Buddho dhormo, Bhogoban Buddho songho sini, je jettur pare, dan sil bhabona, sroddha guri, punyo kormo sompadon guri paile, seno jate mongol sukho iye, he? Amar ek nombor bhabi olode kaiden bhabi, Buddho oi, Bonobhante oi hobo, ami jati ekku somosto ore sroddha age, jati guri pari ekku buji no bujile bujile one bujei diye, dayok dayok ekku buji mane na hobo. Du bhante no lage, are sigun buji loba, mobile bhante no hoba, toile se satto dai bhalo solile, tumi je ekku dai jaga mile malot ami unnoti obo, advance obong. Tobe iyen hi, hono ekku jat dega jai de, arhon noi porjonto, ekku arhon ole ekku arhon ole huji obo. Hintu nobibor moddhe Buddho hoide, ekku jat, arekku jat judi besi jemela odo sele, unnoti odo sele, oikko odo sele, dharmik odo sele, susonggotik odo sele, adda ekku hintu samporai, Bhogoban Buddho hoide. Siyan ekka oijo elo, bortomane thabo, bobissote thabo. Tar pore ama ohit paroti mongol kolyan hoite, unnotitte dabi dewa hoite, amar je se dhormo oikko, je hono ekkan oikko amar proyojon age. Karon bekkun tumi ede ekkan, ede ekkan, te iye, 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 hodan hone thik thakile somossa age. Te jao, amar ei Buddho dhormo, dayok dayika, bekkunor jahate oikko sristi oi, Bhogoban Buddho je hoye, songho, oikota, ei nage bangile, ida belokkora debota, monusso, Brahmalok porjonto hoti oi, jahate amar siyan noi hara, bekkunor gyan sotto hoti ok. Tomar amar icche hoite ei jabot jara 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 bhabona porikormo sompadon gojjo. Ei dinno tomar bekkunor ei baba adhir thakibo. Motte motte idu tuli monot tuli diyo tara bekkunor upai jara upai gori bondo. Jonmo jonmantore sugoti sadgoti labe hetu utpotti ok. Jeta nirbanando ei punyo shokti dara mane hile mane sompotti, deba hile deba sompotti utpotti ok. Bebak sari ei songsaror bebak duk otikrom gurinei, jonmo jora bedi mrittu nirod gurinei, ontime pujjo Bhagabante dokken guri bekkune sorobhiggo arahatto lab gurinei, porom suk nirban sakkat ok, ei dokken basa kotte onno amar bari hoite mohore sundori sabbe sutta sukhita hontu. Sadhu. Sadhu, sadhu, sadhu. Uposthit onuttor pujoniyo bhikkhu songho, sudhi punnarthibrindo. Ikkunu ami sorbosesh dhormo desona sunibo. Iyen pore pore amar 21tomo Subodhanottom Kothin Cibor Danor anustanikota ses obo. Bego jere ecche ei punno holabot dhormo desona dibatte bondona sohokare prarthona gorongor. Raj Bono Vihar abasik prodhan totha porom pujjo Bonobhante Sisyo Songhor prodhan sroddheyo Proggalongkar Mahasthobir Bonobhante dagire. Sadhu, sadhu, sadhu. Tumi punyo guriye umondoi hanokkon dhormo hoda hobar age. Buddho, Dhormo, Sanghor ononto ononto gunore sroddha guri bondona janangor. Pujjo Bhantereyo kritoggota, bhokti ebong sroddha loi bondona janangor. Iyot uposthit onuttor punnartho bhikkhu songho bekkunore mor antorik moitripurno hojpana dinei janinei bekkunor probojjo jibonor subho bale unnoti, sribiddhi bor magi dinei. Ar tobe ye punyo guribo, mai murubbi hoite guro guro bekkunore mor sonchito punyo rasi dan gurinei ei punyo loi tomar ihohal suk ok, porohal suk ok, mane ei jonomot trishna asokti hoi gurinei porom santi nirban suk lab ok. Ei,